Riba un atardi manera awe aki na Simon Antonio lo ta yen di hobennan practicando e deporte di karate, pero awe e noticia cu a drenta ya caba algun dia pasa pa cu nan tin cu bandona e compleho deportivo Simon Antonio a cay manera un baño di awa friu y e demotivacion ta grandi den nos hobennan. Ora nos haya noticia nos bira tristo pasobra nos tin hopi tempo ta train cu e nos sensei Len Johnson anto e no ta leuk pa gewoon haya un palo di awa friu asina di un noticia cu ya nos no por train mas na e lugar. Gusta bo deporte? Si claro pasobra e ta recreativo, e ta kita stress, bo ta conoce hende nobo. Y awor kico bo lo bay haci mirando cu nan a gewoon core boso for e lugar aki? Well, busca otro cos pa haci pasobra ya cu nos no por ta aki nan mas mester haci otro cos no. Riba caya? No, riba caya no, pero ya djis bay bo school y na cas hunga, haci deporte na cas. E ta facil pa bay un otro instalacion kisas di karate na Aruba? No, pasobra ora bo ta uni cu bo hendenan pa bo bay cu un otro hende e no ta mescos, e no ta e mesun manera. Como bisa e manera cu nos ta train por ta na otro caminda mi ta bay gusta, dus mi prefera ya si no tin mas mi no por haci nada. Kico bo lo urgi nos gobernantenan, e hendenan cu tin e decision final pa asina aki kisas boso tog por permanece aki? Wel, ami ta pidi si nan por yuda nos pa tog wel nos por tin sikiera un ora pa train kinana y despues bay cas. Len Johnson, cu ta instructor di karate tambe ta conta nos mas riba e decision descabeya aki cu a dal sus instituto masha duro mes. Dja mas nos a bin tren anto nos a haña e noticia cu nos tin cu sali fe di e lugar. Ya, e lugar ta wordo usa Ku mas o menos sinku shen hende henter e siman. Anto e ora ei nan a disidí, mi no sa ken e ta, nan a disidí di pone un deporte so eiden. Kua deporte? Anto e deporte di turnen, oke. Pero di mi konsepto semper e sportzaal Nan na Aruba ta pa comunidad, pa tur hende usa, no pa un deporte so. Anto nos tin hopi problema cu esey. Nan no a advisa nos, nan no a manda un carta pa bisa nos algo, nan no a averigua cu nos of yama nos pa un reunion pa nos a sinta papia over kico ta bayendo. So te ainda. Lotto pa deporte of whatever nan no a duna nos ningun splikacion ki ta pasando. Nos tin dos grupo eyden ku lo wòrdu afektá ya i si bo wak skol ta hasi uso di dje, komunidat mas o menos 550 hende henter di siman ta hasi uso di e fasilidat ey. Anto derepente. Nos lo wòrdu saka dje den skolnan tambe ta hasi uso di dje, ya, i unda den un temporada kortiko nos lo bai, ya, pasobra nos ta hendenan ku ta duna lès den deporte. Ya y pa nos ta trahando pa e comunidad di pa deporte na Aruba akinan. Mi tin mas cu dies aña mi kesa ta haciendo uso di e facilidad ey. Mas cu dies aña. Con dificil lo ta lo haya un otro ubicacion? Mi imagina otro ubicacionnan ta full caba. Juist, esey ta e problema. Unda nos ta bay? Pasobra nan no ni sikiera. Duna nos un alternativa. Nan con core boso mane cachó. Exactamente, exactamente. Ya, esei ta cos cu nos lo sigui. Nos tin idea pa bay papia cu minister tambe over di e asunto aki, pa wak dicon y pakico e facilidad ey ta wordo duna. na un deporte so. Eigenlijk nos ta sinta akinan pa wak pa papia over un alternativa. Dus unda nos por bai sikiera. Dus te p'esei nos a ta akinan awe awe tardi papiando ku FFD. A mira un alternativa si? Wel, nos ta reuniendo riba esei. Pa ki dia boso mester afó? Nan a bisa nos pa djabièrnè awo. Djabièrnè awo, anto djaweps ta kore reuní. Ya, pasobra nos no tabatin mas mas tempo. Pasobra djamars a nos atende, ya, ku nos tin ku sali fe di lugá fin di siman aki. Dus. No tin ningun indikashon, mi ke men. Pa komprendé ta esei ta e kos. Esei ta e problema. Un otro instruktor ku tambe ta afektá pa e desishon ku e karate no por wòrdu ehersé mas na Kompleho Deportivo Simon Antonio ta señor Richard Vrolijk. Señor, konta nos di bo banda tambe kon e ta afektá bo skol. Wèl, obviamente nos tin lès e siman aki i tur esei mester a wòrdu kanselá. Nos a haya sa Resien, hopi resien, djaranson ku a pasa aki i huntu ku e notisia mester ruim op tur material pa djabièrnè. Ta di komprondé awokinan ku kon ta hasi esaki e organisashon di ruim op i bai pero no tin klaridat. Nos no haya ningun aviso, nos no haya ningun karta, no a drenta nada di un manera ofisial na nos i mas ainda no a drenta tampoko alternativanan. Si bo ta bai saka diferente club djaki den, organisacion djaki den, a lo menos duna alternativa. Awor bon, den mi caso, ami ta diesshete aña den e bario ki caba y haciendo uso di e compleho deportivo, cual motibo tabata pa Enkurashá aktividatnan hasi den bario. Awokinan nos den e bario no por hasi uso di dje. Mayoria di e hendenan hasiendo uso kinan tin añas, añas nan kaba ta hasiendo uso di e fasilidatnan aki. Dus awoki esei ta wòrdu limitá na nos. Mientrastanto tur kos ta paketá paso djabièrnè kaba nan no por bin mas aki na Kompleho Deportivo Simon Antonio. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com, nos ta e promé den notisia.